Qiex wih Iu-Mienh cuotv naaic loh. Cuotv daaih gorngv yietc nyungc jauv bun mbuo muangx mienh muoz. Lungh aanx jiex deix laeh, ih hitv mbuo mienh zueiz jienv wangv-wangv wuov deix, liuz wuov zoux baac gong fai nyanc baac hnaangx zueiz ndau haaix nziaauc mv gaengh mingh zoux gong orqc. Cietv hlaax naaiv mienh muoz, aav lamh taux 14 ndaix, mbuo mienh mbenc jiex 14 ndaix. 14 naaic mienh nyei hnyangx, hlo jiex doic 14 naaic. Hnangv Janx-Laauv gorngv heuc เข้าพรรษา nor orqc. Mbuo mienh heuc jiex 14, mbuo mienh gorngv เข้าพรรษา คือกัน. Taux 12 hlaax liuz gorqv, Janx nyei gorqv ออกพรรษา, mbuo mienh nyei gorqv cuotv hnyangx, ออกพรรษา คือกัน. Hov, mbuo mienh zaangc mienv mienh wuov deix mbenc zinh zeiv camv-camv bun ong-taaix ndouv. Oix mienh cui aac, mienh cui ninh zoux haaix nyungc gorqv duqv nyanc gorx. Jiex 14 naaiv gunv mbenc zinh zeiv camv-camv bun mbuo nyei ong-taaix wuov orqc, mbuo mienh zaangc mienv mienh wuov guanh. Haaix dauh zoux zinh zoux zeiv camv, zoux haaix nyungc gorx waang ni, ninh mbuo gorngv. Jiex 14 naaic, muangx ndouv mienh muoz, zoux zinh zoux zeiv nyei jauv, gorngv deix bun mbuo muangx orqc. Zuqc zinh gorqv biaa norm orqc. Zeiz gorngx deix, zeiz maaz gorqv juqv norm. Zuqc ziangx daaih liuz daav zinh, mienh gorngv daav nyaanh orqc, daav zeiv naaic, daav juqv ndonx hnangv ndouv, mborqv juqv ndonx hnangv. Haaix dauh gorngv fin yietc zunh lungh ndiev gorngv orqc, ninh mbuo yiem lungh, ninh mbuo hiuv duqv yiem, hiuv duqv yaangh, ninh mbuo sai zinh zeiv nyei jauv. Zeiz maaz คือกัน, zuqc ziangx daaih daav juqv nzunc hnangv, mborqv juqv ndonx hnangv orqc, daav zinh aqv. Naaiv gorngv taux zoux zeiv nyei jauv. Aav lamh taux 14 deix, o, mienh muoz maaih deix gorqv diem mingh Bienh Hungh lingh miuc ndaix. Aav lamh taux gorqv fatv jiez daaih, fatv jiez daaih aqv. Liuz zoux zinh zoux zeiv mienh muoz, muangx ndouv mienh muoz aac, haaix dauh oix muangx eix duqv zuqc muangx wuov deix. Zinh zeiv naaic mienh gorngv zeiz maaz orqc, longc naaic ninh mv bun jiex hlaax, zoux wuov hlaax longc wuov hlaax hnangv. Zeiz gorngx naaic mbuo zoux zih hlaax mbuo zoux daaih longc taux luoqc hlaax liuz nzengc nyei, jiex bieqc cietv hlaax mv longc aqv. Haaix dauh maaih zinh maaih zeiv wuov deix daaih zuqc jiex hlaax liuz zuqc guangc aqv. Dongh mbuo zuqc daaih wuov deix wuov. Liuz bieqc naaiv cietv hlaax zoux zeiv, zuqc zeiv zoux daaih sipv mienv naaic orqc. Longc mingh taux 12 hlaax nzengc, zeiz gorngx naaic longc duqv juqv hlaax nyieqc hnangv. Liuz zeiz maaz naaic longc duqv yietc hlaax hnangv, mv bun jiex hlaax ndouv. Buangv hlaax liuz, bieqc norm hlaax longc duqv aqv. Yietc hlaax winh yietc hlaax ndouv. Naaiv zoux zeiv nyei jauv mienh muoz, mienh gorngv zoux haaix nyungc cingx maaih lingh maaih singx orqc. Baan zeiv huaax zinh, mienh sipv baac mienv wuov, buov zeiv wuov, huaax zinh wuov, mv maaih leiz longc dongh ndouv. Hlauv gorqv mv maaih leiz, hlauv-nqaai hlauv-nyiemz mv maaih leiz baan ndouv. Baan liuz zinh yuqc nzengc, mv benx zinh mv benx nyaanh orqc. Haaix dauh gorngv fin yietc zunh lungh ndiev gorngv, ih hnoi daaih gorngv bun mbuo mienh muoz doic muangx. Aav lamh taux 14 deix, maaih mienh gorqv mbenc zoux zinh zoux zeiv oc. Mv maaih leiz longc hlieqv baan zeiv, longc dongh longc hlieqv, longc haaix nyungc, longc deix ndiangx hnangv orqc. Baan zeiv huaax zinh naaic, mienh muoz jangx nongx. Zuqc zeiv don longc baac mv dungx bun juv kaex, mv dungx bun sieqv dorn mbam ndaix zueiz wuov orqc. Mbam naaic, mv สุภาพ heuc zueiz nor. Mv dungx bun sieqv dorn zueiz, sieqv dorn mbaic orqc. Naaic ziex bung mienh nyei waac. Bun juv kaex. Baan zeiv nyei ndiangx, Mbuo gorx longc baac mbuo siou jiex gorx longc lauh bun juv kaex siou longx, nyatc jienv hlang kuangx jienv ndau. Zoux haaix nyungc ninh se daaih ศักดิ์สิทธิ์ maaih lingh maaih singx nor, benx lingh benx singx. Liuz gorx zuqc zeiv don, mv dungx guaih bun mienh zueiz orqc, siou nongx. Jiex mingh liuz, gorngv mbuo buov zeiv naaic dapv dongh caeng hlieqv caeng haaix nyungc dapv duqv nzengc, dapv buov mbuo orqc. Mbuo dorh cuotv ndau ga'nyiec ka'lau fai buov yiem haaix ndau duqv nzengc, benx nyungc deix naaic. Naaiv gorngv taux zoux zinh zoux zeiv, sipv mienv mienh, sipv mienv mienh wuov deix naaic, ninh mbuo maaih deix gorx loz-hnoi mienh nor ganh hiuv nyungc orqc. Ih zanc fin yietc zunh lungh ndiev nor, o, za'heix ndau haih yiemc mienh muangx duqv nzengc. Dongh mbuo keix zoux jiex daaih wuov deix mv zuqc mbaeqv, mbuo gorqv bien tiuv orqc. Hnangv fin gorngv naaic, mienh muoz, cuotv TV ไลฟ์สด Facebook lungh maanz nor ndeic. Liuz gorx jiex mingh, buangh taux mbuo mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc. Vietnam mienh yaac longx, Taiv mienh, Laauh mienh, Aa^me^li^gaa Iu-Mienh orqc, Janx-Kaeqv Iu-Mienh, Janx-Kaeqv naaiv nor gorx, maaih mienh camv. Maaih ziangh hoc gorngv gouv gorngv camv nyungc yaauc ndouv mienh muoz. Saeng-Mingh nyei TV ไลฟ์สด naaic, da'ih hnoi naaiv gorngv deix dien mbuo mienh zoux zinh zoux zeiv nyei jauv, sipv mienv jiex 14, maaih deix gorx, o, longc dungz jiex yaac duqv orqc, maaih dungz longc jai yaac duqv. Naaiv yiem mienh zoux, yiem mienh zoux hnangv deix naaic benx nyungc. Mbuo mienh gorngv zoux haaix nyungc singx maaih lingh maaih singx, jaaux, zaanv, se gimx, cing-guonx, jorng, lorh nzox, lorh nzox, ciaux zeiv, deix naaiv bun m'sieqv dorn nanv ndau. M'sieqv dorn mbenc mienv naaic maaih deix bouh jai mingh an hnangv orqc. Maaih leiz m'jangc dorn zuqc nongc, maaih leiz bouh, zaanv nanv, jaaux nanv haaix nyungc. Deix naaic m'jangc dorn nyei gong, zoux haaix nyungc singx maaih lingh maaih singx. Mienh gorngv se gimx nyungc horngh naaic m'jangc dorn nyei leiz nanv nzengc mbenc mienv naaic. Zoux haaix nyungc ninh se daaih ศักดิ์สิทธิ์ se daaih longx, se daaih benx lingh benx singx. Naaiv haaix dauh gorngv? Fin njiec lungh ndiev gorngv orqc. Mbuo zunh mbuox mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh guangc daaih lauh ndaauv mv hiuv maaih deix aqv. Zinh ndaangc Saeng-Mingh buatc m'sieqv dorn mbenc mienv zorqv zaanv zorqv jaaux nyungc ga'naaiv. Ih zanc maaih leiz ndouv, m'sieqv dorn maaih leiz bouh jai mingh lorngx naaic duqv yie. Diuh nyungc naaic m'jangc dorn mbenc nzengc deix naaic. Mienh gorngv zoux haaix nyungc se daaih ศักดิ์สิทธิ์ maaih lingh maaih singx zoux liuz ninh longx, benx lingh benx singx hnangv naaic. Naaiv gorngv taux bun mbuo muangx สาระ naaiv huqv, bun mbuo hiuv duqv sipv mienv nyei leiz, sipv mienv nyei jauv-louc. Maaih deix gorngv leiz naaic, ndau mingh gorngv leiz wuov, naaiv sipv mienv nyei jauv-louc orqc, sipv mienv nyei leiz-nyeic orqc, sipv mienv nyei zong-zei hei douh nyei jauv. O, mienh muoz, maaih camv nyungc oix gorngv. Fin yietc zunh lungh ndiev naaiv maaih cin nzangc baeqv nyungc ninh mbuo zunh daaih naaic. Saeng-Mingh yietc hnoi dorh cuotv deix bun mbuo muangx, yietc mbaatv gorngv nzengc ninh mbuo muangx mv lorn, muangx mv hingh ndouv. Lauh lauh bun mbuo muangx nyungc, zuotc jienv haaix dauh fu'jueiv wuov deix hoqc mbenc mienv orqc. Gorngv mbenc mienv, hoqc mbenc mienv, hoqc zoux haaix nyungc mienh gorngv, o, sipv mienv, mbuo mienh dongh guangc zong-zei hei douh, dongh guangc mbuo mienh nyei seix zaangc. Dongh deix naaiv mienh gorngv, o, kuv mienh orqc, mienh jaaix mienh ndaix. Mienh jaaix mienh, mbuo mv guangc mienh waac, mv guangc mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei loz-hnoi nzipc daaih orqc. Deix naaiv zien mienh, mienh longx mienh, kuv mienh orqc. Mienh muoz, jangx longx mienh fu'jueiv wuov deix, dongh guangc mbuo nyei yaauc, mv zeiz ceng yaauc dongh haaix. ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด nyei naaiv lungh ndiev naaiv dongh haaix? Maaih fin njiec zunh lungh ndiev deix, maaih fin hnamv mbuo deix, njiec daaih mbuox jienv mbuo Iu-Mienh fingx deix. Mv zeiz dorh daaih angv ing ndouv. Mbuo mienh nyei leiz-fingx leiz-nyeic, mbuo mienh zong-zei haaix douh naaiv, o, bieqc mv gitv lungh ndiev maaih fin njiec yaac njaaux jienv mbuo mienh fingx mingh, dorh jienv mbuo mienh fingx mingh. Maiv nyungc gauh longx jiex naaiv ndouv, mienh muoz. Zien leiz aqv, zien jauv aqv. Zeiz haic, mienh muoz. Bieqc mv gitv lungh ndiev nor, o, loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, fin njiec yaac baan fuqv-hei zeiv muic nyei lungh ndiev, njaaux mbuo mienh fingx nyungc-nyungc nor njaaux bun nzoih. Daaih gau mbuo guangc bungx ndortv mbenc mienv nyei jauv, sipv mienv nyei jauv, nyungc horngh naaic mbuo bungx ndortv. Ih zanc naaic mbuo aengx njiec daaih njaaux yaac baan เข้มข้นที่สุด. Mbuo mienh nyei jauv-louc naaic, mbuo mienh hnamv mangc gaax longc hnyouv fai mv longc hnyouv. Saeng-mingx mingh ทุกหนทุกแห่ง ทุกๆ ศาสนา saeng-mingx muangx nzengc, mienh gorngv hnangv. Nor faaux benx sou daaih gorngv njaaux ninh mbuo nyei ฮิตคองประเพณี, ninh mbuo zong-zei haaix douh janx nyei binc, janx-lauv nyei fai haaix nyungc nyei naaic orqc. Mv zeiz daanh haaix dauh nyei ndouv. Diuh fingx unv-unv naaic ninh mbuo fiev benx sou daaih lauh ndaauv lauh, daaih njaaux mienh suiv-suiv. Mbuo mienh nyei naaic ih zanc maaih fin njiec lungh ndiev, njaaux leiz, njaaux nyungc horngh, njaaux gouv, njaaux mbuo mienh mbenc mienv sipv mienv zoux zorc nyungc horngh, bun mbuo baamh gen mienh bietv faatv duim ikv. Mbuo Iu-Mienh longx hnyouv fai mv longx hnyouv? Saeng-mingx taeqv, ถือว่า mbuo mienh fingx ndongc naaiv naaiv weic longx hnyouv ที่สุด. Bieqc gitv lungh ndiev duqv haiz fin zunh leiz zunh waac zunh gouv, zunh nyungc horngh, mbuox mbuo Iu-Mienh siang, njaaux mbuo mienh fingx siang. Maiv haaix nyungc gauh longx jiex naaiv sai naaiv pou-tin lungh ndiev naaiv. Dongh naaiv longx jiex mienh muoz. Saeng-mingx duqv haiz naaic gengh se longx hnyouv ziqc zinh jiex naaiv lungh ndiev maiv haaix nyungc gauh longx jiex naaiv orqc. Deix dorh daaih ceng cuotv รายการ ndouv. Saeng-mingx cuotv รายการ mv hungh hec cuotv ndaix. Hnamv mbuo mienh fingx, gox lunx faix muangx liuz ninh mbuo gorx hiuv orqc, hiuv duqv gorngv, o, mbuo mienh fingx naaiv ninh maaih naaiv longx yaauc. Nyungc horngh naaic maaih lungh zaangc ฟ้าลิขิต orqc, lungh zaangc bun jienv fing, bun jienv soqv, bun jienv waac, bun jienv leiz, bun jienv gouv mbuo mienh fingx muangx orqc, zuotc. Ndouv, mienh muoz-doic aac, mv gorngv gox lunx haiz yiemc mienh daic hlo fiuv faix, haiz liuz lomh nzoih dongh hnyouv, dongh za'eix, hnamv doic, hnamv mienh fingx, hnamv gorx, hnamv youz, hnamv cien, hnamv ceqv, hnamv mbuo nyei zorng-zuqv mienh waac. Taux 14, jiex 14 mingh Bienh Hungh lingh miuc lomh nzoih daav za'eix mingh ndouv, mbenc daaih lomh nzoih dongh hnyouv mingh. Buo hungh fiou zienh gengx singx, mbuo maaih gorn maaih baengx, nor lungh zaangc fin njiec njaaux jienv mbuo mienh fingx ceix zuotv Bienh Hungh lingh miuc zeiv haic. Saeng-mingx longx hnyouv sutv nyei naaiv lungh ndiev, ภูมิใจที่สุด mbuo mienh fingx ndouv, dongh hnyouv ndouv. Haiz liuz lomh nzoih taux wuov fatv deix saeng-yietv nyeic mbuo mingh aqv. Saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix, fatv potv orqc. Saeng-nyeic mbuo mingh aqv. Mingh maaih camv nyungc zoux, mingh mbuo saa zoux haaix nyungc janx waac orqc. Mingh buov hung, mbenc biangh mbenc biouv bun mbuo lungh zaangc zuangx fin, bun mbuo nyei ong-taaix gorqv-duqv maaih nzoih ong-taaix nyei hungh louh yiem naaic Bienh Hungh lingh miuc, maaih zuangx fin, zuangx lingh zuangx singx nyei naaiv pou-tin lungh ndiev orqc. Yiem naaic mbuo mienh fingx, o, maaih gorn maaih baengx longx, dongh hnyouv ndouv mienh muoz. Haiz liuz lomh nzoih dongh hnyouv dongh za'eix, dongh guangc mbuo mienh fingx, yuoqc jienv doic, mbuox jienv doic, gox lunx, ong mbuox fun, mbuox faqv, lomh nzoih mingh dongh hnyouv buov hung orqc, fiou zienh gengx singx, fiou fim, longc gong-daqv nyei jauv ndouv. Aav lamh taux cietv hlaax, aav lamh taux fatv deix aqv. bieqc 7 hlaax nyei aqv. Lamh taux wuov mingh Bienh Hungh lingh miuc jiex zipv ndaix, ndaix. Mienh muoz, laengz zingh mbuo mangc jienv deix, bun ninh maaih fing ziux, maaih sokv nzie bieqc 7 hlaax, zornc duqv jiem, zornc duqv nyaanh camv-camv. Mangc liuz saeng-mingx leiz gan, bueix mueic yaac njormh, hopv wuom yaac kuv, nyanc hnaangx yaac gaam. Douh, diuh diuh haengh wangc ndov. Lunx wuov deix mangc liuz, haiz haaix nyungc oix zuotc jienv. Gox yietc binc, lunx yietc binc, haaix yiemc mienh muangx duqv nzengc. Oix haaix nyungc zuotc haaix nyungc orqc, mv oix gorngv mbenc nyungc. Douh, mv oix deix mbuo gorqv guaang, longc dongh yaauc deix hnangv mbuo mienh naaic, mv yaauc mv longc ndouv yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo nyei zong-zei haaix douh dongh haaix mbuo longc wuov, longx jiex doic naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc gauh longx naaic. Gorngv mv longx nor maiv maaih fin njiec lungh ndiev lorqc. Douh, mbuo gorngv maaih mienh, maaih taeqc, mv maaih nor maiv maaih fin njiec lungh ndiev. Njaaux mienh fingx ceix cuotv Bienh Hungh lingh miuc puo naanc baav tov. Tov laengz zingh baengh orn nyei hnoi, buangh mienh muoz-doic mbuo naaiv.